Haimena ze hegî ma i, zai haimena ze kelum, i Awang Riame. Namai ’nduikeu zie 13 dam mai hegî kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Manipur Bishnupur District ge ’ngkime bam ramme ne ’nruame mina hangna ’mpuimi Zangaina benai Ritalu Dangmei ze tettibe ’nduikeu zie 8 mai ge tewkeleu ze beu lakbe lam ge joint meeting hero Rongmei Naga Council Manipur ’ntaipei Longrian RNCMNTL, zene Leader of Subordinate Unit, Leader of Lamadong Apunba Nupi Lup Bishnupur Youth Citizen Forum me kakge bam de lei ze kacheu lei. Zaine chige joint meeting hero bambe gene pechâng kena aigum ze pangka siabe mâ pelui siabe tewpat dai mak ra hangge samria siak kai lu ze hatkeu gai lei ze kacheu lei. Zai chige ’ngkîmpeu Mister Laurembam Kennedy benai pe kangme ramme ne ’nruam ’mpuimi mina hangna Zangaina benai Ritalu Dangmei ze tewkakleube ge ze penui mâu ngaupatbe ziegene wang dai rabe ’nduikeu hezie 16 henai kum tingkum kum 2023 suage ze kecharangkâng lang 20, 20 lakhs ’nzua ra hangge du kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai ’nruam ’mpui chige mina hangna ze Tinpui Laimanai Kelome lei ze kacheu lei. Zai penai ze Loyola School Bishnupur ge warden kau lei. Zai penai ze Loyola School penai lesiki bambe bamme wang kakdaibe gene ’ngkîme rahangria ne penai ze nîmni lei ze kacheu de lei, Santipur Kelo under Loktak Project Police Station gene. Zai penai ze nîm lu ze ’ngkîme hepuime Meira Paibisme dage pei gai bei ze Meira Paibisme ne penai ze anui Nagame lei kacheube chi lu ze penai gu lesi documents ramme Aadhaar card ramme pie gai dadege penai ze ’mpat kai dai ra hangge gari ze ning tinggeu gai de lei ze kacheu de lei. Zene gari ning tinggeu gai lu ze penai ze school lesiki Loyola School Bishnupur pungchang gai ra hangge lang gai de lei, kagene Loyola School Bishnupurme pung gai mak ze penai ze Bishnupur Community Hallme pungchang gai bei ze ziemmena kekieme ne wang ze penai ze beu ze lang zai gai bei lei ze kacheu lei. Zane Arunachal Pradesh gu Chief Minister Pema Khandu ne ’nzenai hemamai ge sa ze Assam benai Arunachal Pradesh gu heramrai ge kedei ’ndeu lam gene kakleube ze nguakampaube tew ’nchi dibe riâ de lei ze kacheu lei, Indiaram gu central government ne nga beibe ziegene. Zai state kena kakge ai boundary kedei ’ndeu lam gene pebâm bam mengeu kakleube tew ’nchi ra hangge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah dage Memorandum of Understanding, MOU ze tettibe keramkeu hezie 20 henai kum tingkum kum 2023 ge sign tew lei ze kacheu lei. Zane Odisha State ge Income Tax Departmentme ne Congress Rajya Sabha MP Dhiraj Sahu ki gene kechâkrangkâng gekie ze ngaudaube ze chuna riâ chang ze seiluai mak ze seitat ze lamui rei lei ze kacheu de lei. Zai chuna riâ chang ze seitat ze bambe ge ze crore 318 da sei chang de lei. Kagene aisona kie ze seipat leu gu rei lei ze kacheu de lei. Zane kechâkrangkâng seibe ze Main Branch of the State Bank of India, Odisha, Bolangir gene sei de lei. Zane mai tingmuî muiding hi riâ ge seiluai gu lei ze kacheu de lei. Zai SBI Regional Manager Bhagat Baghera ne sa ze Odisha State Congress MP Rajya Sabha Dhiraj Sahu ki gene kechâkrangkâng ngaudaube ze sei ra hangge penui dage 176 bag pei gaibe ge ze 140 sei chang de lei ze kacheu de lei. Zai bank ge tâtewme mina hang 50me ne machine 25 tei lu chige kechâkrangkâng sei de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge Tata Companyme ne South Asian Production and Manufacturing of Apple Product, iPhone Assembly Plant ze South India Tamil Nadu ge kedibe lat ku lei ze kacheu lei. Zai Tata Companyme ne Indiaram ge iPhone mobile teleupat kai bei ze mâtie mak ze keu 12 zaine keu 18 lungge ze Indiaram gene iPhone mobile teleupatbe ze zuachu gu lei ze kacheu de lei. Zane iPhone kateleube ki iPhone factory ge ze 20 assembly line bam gu, zane chige mâ tâtew ramme mina chang 50 riame bam gu lei ze kacheu de lei. Zane iPhone factory ze Tata Companyme ne tingkum kumna lungge lat ku de lei ze kacheu de lei. Zane kedeirei country gu leader meruage ’ndaikau country gu leader zene country gu rezie tei ze leader pungti lang meibe anui chi gai ra hangge, kedeirei ge country gu leader meruage du country gu leader pung ze rezie pungti langbe ze Equatorial Guinea kedei gu President Teodoro Obiang Nguema ne lei ze kacheu de lei. Zai pa ne Equatorial Guinea gu President pungbe ze tingkum 44 pung chang de lei ze kacheu de lei. Zaine pakenabe ge Cameroon kedei gu President Paul Biya ne tingkum 41, zaine pakechumbe ge Republic of Congo kedei gu President Denis Sassou Nguesso pa ne tingkum 39, zaine pa medaibe ge Uganda kedei gu President Yoweri Museveni pa ne tingkum 37, zaine pa mengeube ge Tajikistan kedei gu President Emomali Rahmon pa ne tingkum 31, 1 pungchang de lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei ge leader countryme gu rezie tei ze pung 10 ge Equatorial Guinea kedei gu President Teodoro Obiang Nguema ne pung ti lang lei ze kacheu lei. Zai Equatorial Guinea kedei gu President Teodoro Nguema Obiang rasam anui kecheîne chi gai ra hangge pechu tingkum 1942 ncheukeu zie 5 mai ge lung ze chuna pa tingkum kum 81 chang de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne Equatorial Guinea kedei gu President pungchube kum ze tingkum 1979 kepaîkeu zie 3 ge pungchu ze chuna tingkum 44 pungchang de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne kedeirei ge leader meruage du country gu leader pungtie langbe mina hangkat de lei. Zaine United States of America, US kedei gu President Joe Biden ne Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky je ngau hedau ze sam heki ra hangge White House ge namai nduikeu zie 12 dam mai ge kû gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige US kedei gu President Joe Biden benai Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky White House gene ngau hedau ze ngua kampaube ge ze chuna Ukrainian menai Russiame Ukrainian kedei ge hereitewbe lam ge heki gu, zai chirunne mak ze USme ne Ukrainianme je ngâ ’ndo rabe lam ge du heki gu lei ze kacheu lei. Zaine Russiame nai Ukraineme Ukrainian kedei ge hereitewbe gene, Russian sipaîme ne Ukrainian kedei ge hereitewchube gene chu ze tettibe nduikeu hezie 10 riâ kechangbe ge Ukrainian kedei ge Russianme nai Ukraineme hereitewbe gene Russian sipaîme mina 338,820me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian kedei ge Ukrainianme nai Russianme hereitewbe gene Russian sipaîme mina 338,820me chai dibe pie keda gai dadege hezie katne ge Russian sipaîme Ukrainian kedei gene mina 700 riâ chai lei ze kacheu de lei. Zaine Gaza kedei ge Israelme nai Hamasme hereitewbe gene chuna Israel sipaîme Gaza kedei gene chai chang dibe mina 104me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Gaza gene Palestinianme chai chang dibe mina 16,700me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei ge Hamas sipaîme ne hereitew ze nggigutbe mai gene nîm tat time mina 137me lamui rei lei ze kacheu lei. Zaine Israelme ne Gaza ge hereitew ze nggigutbe gene chu ze chuna riâ kechangbe ge mina 500 Hamas sipaîme je du nîm chang de lei ze du kacheu de lei. Zaine United Nation gu estimate chai sui ze chuna Gaza ge ziemmename bambe riak 2.4 million population bambe ge ze 1.9 million riâ penui ki ngga ze lamui lei ze kacheu de lei, Israelme ne bomb kaibe gene. Aigene namai nduikeu zie 12 dam mai hegî kedeirei nsa pau za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.